naghalhal gihapon ka nak? Ha? Bago pa ba yung humang laba mama anak o? Nangapasok kong kamot linaba anak. Imo ba ikong gitaparan ganina anak nga naglaba ko anak? Simuta kamot ni mama. O bago nang linabahan anak. Ayaw anak kay nagamit ra ba kog sunrox anak? Nagamit kog sunrox kay para makuha ang mansa sa sinina ni mama. Gamit mo kog sunrox anak. Para makuha ang mansa sa sinina ni mama anak. Simuta anak. O baon sunrox anak no. Napawang laging sigas kamera anak. Ano napawang ang siga anak? Ano napawang ang sigas kamera anak? Na nalagyan na ikuan gyud. Nagsimang kag tikuka. Nagsikag tikuka. Naging na there's something nga nakabara sa imong tutunlan anak. There's something gid na anak. Kinahanglan tukion ginang mamalisa anak under something anak. Tigid pwede nga di na tukion ni mamalisa anak. Tukion gid na ron ako. Nakalamoy mangikag sagbot. Oh, ana lang ka sa kasilawom? Ana lang sa silawom ang bata? Mas bali pa arin lang kas ilawom sa kumpaa anak. Kaysa moadto ka sa gawas. Pataka lang kag pangsibsib dito sa mga kuan ya. Kana ba yung sagbot is gawas anak no? Hugaw ba na usahay anak? Ihian ba na nilang joker usahay anak ug ni kuan anak? Buhi pa to sa mama kuko nimo anak, anak mangihi sad anak, magyaka. Tinuod bitaw na papi. Tinuod gid na anak. Si mama kuko nimo og buhi pa to anak sa to mangihi das ibabaw anak nagpares lag si joker anak. Nya kato imong simot-simot nga sagbot anak ihian ba itong joker dito anak. Nasupukit siguro ka anak sa katong ihi ni joker anak. Mo na nagdigwa-digwa ka anak, nagsuka-suka ka anak. Ubo si lolo. Si lolo giubo. Paminawa lolo. Giubo si lolo anak. Giubo si lolo Pilayo. Oh, sana. Na. Sana. Nakalamoy gikag sagbot lagi ana nimo natarong og usap. Sige na. Sana. Tikuka na ka. Nagtikuka ng bata. Sana. Oh, tikuka na gyud. Oh, grabe tikuka. Sige. Ayan, la. So, kanas papi guys, oh. Naglain na ginayang ginhawaan guys. Sana. Lain na gyud. Lain na gyud imong ginhawaan. Suka lang. Suka lang diha trapuhan ramang mama. Lain na gyud. Huloy oy. Huloy sa kong. Huloy. Naluoy si mama. Guys, thank you for watching guys. Ako sa nipaimnon si papi og tubig guys ha. Nagdigwa-digwa man siya. Thank you for watching guys. Have a blessed day ahead.